na rudaí beaga. Is nach cainte déan na rudaí beaga a chluistear go minic sa bhreatain bheag. Dabhla mé ó íomhar agus mé gobar ar an togra seo. Gléachan na Zoom le grúpa fálamóirí I méal ferriste a sppraig an dáin seo. An cheist a bhí á plé a gcuin ná caitheann na chuireann an Ghaeilge scetamíní uirinn. Mar a bunan agus an béarla, le Ghaeilge a labhairt is gá doing deisean a cumarsáda a lurig nó a chrothú doing hain. Cuireann go leor cineálacha idirghníomhaíochtaí an Ghaeilge glundar uirinn. Fiú na rudaí beaga. Breathan daoine ortha scetamíní ag ordú ispíní sa chultarlinn. Gach ille cheolla á bhúmnú go cóir amach. Is mar thura tugtar an tórdú ceart amach, plát a dómh, na scalóga is mugga té. Tágann drithlíní ar gcuoine eile, nuair a chhlaachtar gan cheist leis an sealabhú teanga ar héithrig siad go daon ar a hon. So what? Má tá Ghaeilge agat. Dar le ferristeach a bháin, buch rán a léihí fuamanna na teanga trá. Ach, chuir rangan na Ghaeilge an ruúig ar an bhua. Is inis, mohíonn si flusc ar aithint focail nua. Braham sé hain, airí crí ag an réib sa chuil le cabarocht strán séra alasúla I mo chluas, a chud córa lán díochis is lunar ina huala. sé an buzz céine a bhlaisim nuair a bheallan mo gurbh maithagat, slán a bhaile sonna sásta ó thumánaí an bhus, nó tá fáilte rót snasta ón oibrií siopa pulanach. Sna momentí sin, is deis mé a hapítar le sprí, is seolann a scetamíní siúd drithlíní tríal.